Nang kei to ni lim kila na hoi na ti a na mai jing. Kumi ve ta. A thi le thi. A thim hen hon bo. Kei ka hai pen dis. Kya wala. Tangam. Yang wa si he. A tha le na, ni to, thum to. Yang chung mang gollhang, a tha, gollhang ta ba gai kin la lai ya ba ye. Yang leng ke yang ka lhun ni sang hoi ro ta. Ei kimuto va le. Ei kimuto va la ka tha nom chu. Biam na lunggel u na sei deu ham. Kum ni kum thum thunga kimuto louva mu chu. Tuna kimuto hi iti thupia thupia, iti lungsetna lungsetna mu ta. Pa ne. Ngoi Pu Chungpao. Na lunggel pe ham. Ka lunggel. Ka lunggel pe ham. Kangpokpi a patna kan vaihopna. CC pula sopi le na ho to. Kimuto ding kana gel chu. Tunin ka to so ta. Ka lo, a kilolhing tai. Hiche val hi ima cham tapoi. Kipa me. Neo, neo, nang na lunggel ga sei ro kha. Pathen lungset in, tukum 1923 a kipat, ka u cha kimuto louva ka umna uva, Pathen lungsetna ka chang uvin tunin, ka inkouvin, numei ho hin, pasal hon ka inkouvin, hiche ka upa ho, ka sopa ho kimuto in, damsel a kimuto uvin, kipa thu ka sei in, Pathen kan thangvah e. Amen. Ka ngam la. Na sei dam na lunggel. Kipa me tu chunga hi, gal a pat a ka u ka nao ka sopi ka sanggam toh kimuto kha lou ka hiuvin tunin. Ka bou toh damsel a kimuto u chun Pathen ka thangvah e, ka kipah e. Kipa me. Mounu la lam. Dam na lunggel sei te. Sot tah jou a, ka pa neo pen toh, ka nu neo toh, ka kimuto, ka kipah e. Kipa me. Sela amani, i hung vil u hi, aman tam pen e. Kipa me. Thim pen e. Kipa um tah in, tu chunga keiho u chela hin. Pau keng le Chichi nin. Kangpokpi a pat lam tan mo la thang thang la manin. Pu lhanin. Hichun manin jong bon so ta hong lhanin. Hichi lam ka hin keiho si koma. Program khat an gong lhanin tuna hi keiho u chu si kisuto a. Hiva hi an gong khat an um ding. Nop tah keiho lim ding a program an sem in. Alolhin ding amani chunga kipa thu ka sei, amani jal in Pathen kan thangvah e. Kipa me.